yan. Yung pinapaitan. Yan guys. Isang buong kambing. Sarap na pinapaitan. Yan. Wow. Oh. Ano to? Ano to? Sarap yan. Oh no! Yes, kambing pinapaitan guys. Woo. Yan o. Yan o. Pinapaitan. Woohoo! Umaga na yung kaldereta. Tsaka kilawan. Pagluto na lang tayo ng konting kilawan. Ha? Tama yung sina ka lang. Oo. Uy. Lupa. Biraan natin lahat yan. Sayang eh. Di ba? Yan o. Para bukas. Oh, yan, yan, yan. May kamelon kay. Kamelo baka mapardi ata. Kay, drop below na kaya. Tengah eh. Kay. Basta. Drop below na. Guys. Pinapaitan ng laman ng loob ng kambing. Yan o. Wow. Dapat taki-taki na. Yung luto mo. Dito kudil. Kudil, kudil ng ano ng kambing at saka ano laman loob yan. Kay, separating ko. Parang adobo Separating ko na si Juan dito. Sarap pinapaitan guys. Tara. Sarap to. Ano? Ganda. Kilawin. Balat.